Tere armsad sõbrad, minu nimi on Marje ja tere tulemast päeva number 13 sarjas 21 päeva peeglitööd. Täna hommikul märkasin ja lumi oli maas ja lund ikka veel sajab. Nii et tundub, et meil tulevad valged jõulud. Tänase päeva teemaks on endale sobiva hommikurutiini sisseseadmine. Mul on rutiini ja distsipliiniga üsna, ma ei oskagi öelda, mitmekesised suhted. Ühest küljest ma tunnen, et kerge rutiin ja distsipliin mõjub mulle kasulikult ja see teeb elu lihtsamaks kusjuures. Aga samas minus on alati ka mingi selline täielik protestimeelsus igasuguse rutiini vastu. Nii et mul on väike sisekonflikt igasuguste rutiinide osas. Mõnikord need rutiinid kujunevad iseenesest välja, et ma ei peagi otseselt midagi tegema. Teadlikult selle jaoks. Aga samas see on nagu eluga, et see nagu lainetab, et vahepeal mul on mingi rutiin, siis see kaob jälle ära, siis mul jälle tekib mingisugune rutiin, siis see kaob jälle ära. Et mida mulle üldiselt mis mulle hommikuti meeldib? Mulle meeldib, kui mul on aega iseenda jaoks, mulle ei meeldi kuhugi kiirustada. Ja selle jaoks näiteks kui tööl käia, siis on või koolis käia või kusagil, siis on hea hommikuti ärgata vähemalt 2-3 tundi enne seda, kui sa kuskil pead olema. Sellepärast mulle ei meeldi kunagi väga vara tööle minna, sest et siis mul lihtsalt ei jää aega iseenda jaoks, sest et ma ei ole vähemalt siiani oma elus kunagi olnud väga varajane ärkaja. Mulle pigem meeldib hommikuti magada. Kuigi ma pean tunnistama, et nendel päevadel, kui ma tõesti hommikuti vara ärkan, minu jaoks on vara võib-olla kell 7, kell 8. Ja ma ei räägi siin mingitest ulmelistest kellaaegadest nagu kell 6 või 5 või 4 või midagi siukest. Siis need päevad on mu jaoks pikemad, tegusamad. Ma olen üldiselt nende päevadega rohkem rahul, kus ma hommikuti suudan vara üles ärgata. Ma olen tegelikult ka viimase nädala jooksul üritanud, ma annan endast parima, et ärgata, aga ma ei tea, kuidagi mul on uni kogu aeg. Võib-olla sellepärast, et praegu on aasta kõige pimedam aeg ja üldse on kuidagi intensiivne see aeg. Võib-olla sellepärast mu keha tahab rohkem puhata. Ja loomulikult ma pean ka tunnistama seda, et ega ma ei suuda õhtuti varakult magama minna, et kõige varem ma ikkagi lähen 1 ajal magama, tõenäolisemalt kella 2 ajal. Nii et siis ongi raske hommikul kell 7 või 8 üles ärgata, kui nii hilja magama minna. Aga mis mu tavaline hommikurutiin on olnud? Viimastel nädalatel ma ei ole seda järginud ja täna ma siis, alates tänasest, ma üritan sellega jälle joone peale saada, et mul on alati see üks oluline osa minu hommikust, mis mu päevale palju juurde annab. Enamasti sõltub sellest, kuidas ma ise selle asja sisse lähen. Ja selleks on meditatsioon. Et ma ikkagi enamasti, kui nüüd need paar viimast nädalat välja arvata, olen püüdnud hommikuti vähemalt 15 minutit mediteerida. Mul on see teema mediteerimisega, et mulle täiega meeldib mediteerida ja siis 15-20 minutit tundub mu jaoks mega vähe. Aga hommikuti sageli lihtsalt ei ole rohkemaks aega. Et siis tuleb sellega leppida ja mul on see oht, et kui mul ei ole vaja kuskile minna, et siis ma lihtsalt mediteerin paar tundi. Nii et siis ma mõnikord mõtlen, et
ja mul oleks vaja olnud mingisuguseid teisi asju selle asemel teha. Aga jaa, et täna hommikul siis ma alustasin uuesti mediteerimisega, aga see meditatsioon mul oli enne, kui ma üles ärkasin, mul oli hästi palju mõtteid peas ja ma olin hästi uimane ja väsinud, sest ma ikkagi oleksin tegelikult tahtnud paar tundi kauem magada, kui ma täna hommikul endal lubasin magada. Ja mul oli joogijanu, ma ei tea, miks ma enne vett ei joonud. Aga jaa, ma üritan nüüd edaspidi iga hommik oma tavalist meditatsioonirutiini jälle jätkata, et ma üritan selle rutiini juurde tagasi tulla, sest et enamasti see ikkagi annab mu päevale palju juurde. Ja mis meditatsiooni ma teen? Ma olen kuskil 10 aastat vahelduva eduga tänaseks päevaks mediteerinud. Ma mõtlesin ka enne, et ma räägin täna selle loo, kuidas, see oli erinevate asjade kokkulangemine ühel hetkel, kuidas ma üle 10 aasta tagasi kuskil suve lõpus, sügise alguses mediteerima hakkasin. Ma mõtlesin, et ma räägin täna selle loo, aga ma tahan õue minna ja see läheks nii pikaks see video jälle, nii et ma räägin mõni teine kord. Aga ma räägin sellest, et millist meditatsiooni ma teen, et neid meditatsioone, mida sa võid teha, on nagu lugematu arv. Aga mis meditatsioon mulle kõige rohkem meeldib? Kunagi ma lihtsalt istusin niisama ja olin ja lasin kõigel lihtsalt olla. Praegu, mis mulle kõige rohkem meeldib, on see, et ma istun ja ma keskendun tundele, et ma olen olemas. Keskendun, mina olen tundele. See tunne, ilma selle tundeta ei saaks mitte midagi eksisteerida. See tunne on kõige oleva valus ja me kõik tunneme seda. See on see tunne, mis on sulle kõige lähedasem tunne. See on nii igapäevane, nii tavaline, nii mitte iseloomulik, aga lihtsalt see on nii tavaline, et me ei pane seda kõige muu oleva taustal sageli tähele. Aga see on kogu aeg seal. Sest ilma selle tundeta ei oleks midagi olemas. Kuidas seda tunnet ära tunda? See on lihtne. Küsi lihtsalt endalt, et kuidas ma tean, et ma olen olemas. Siis vaata, mida sa tunned. Kui see sinus mingit seda tunnet esile ei kutsu, siis sa võid lihtsalt keskenduda sellele tundele, mille järgi sa ennast peeglist ära tunned, mille järgi sa ennast piltide pealt ära tunned. See on seesama tunne. Ja oma meditatsioonis ma lihtsalt keskendun sellele tundele. Ja kõige lähem emotsioon, millega ma seda tunnet kirjeldada oskaksin, on puhas rõõm, õndsus, puhas rõõm ja õndsus ja rahu ja rahulolu. Ja see on alati kõige ülejäänud taustaks, aga me varjutame selle teiste tunnetega, nii et me lihtsalt ei pane seda tähele, et see tunne on kogu aeg meiega.
ja me ei saaks ilma selle tundeta eksisteerida. Kuidas mul jälle on õnnestunud juba 10 minutit ära rääkida. Ma ei tea. Bla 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 bla. Ja kuidas ma tean, et see tunne on lihtsalt suhteliselt eksimatu. Kui sa selle tunde ära tunned, siis ma arvan, et sulle ei jää mitte mingit kahtluse ja varjenditki, et see on just see tunne. Kõikide tunnete ema. Kõige oleva ema. Aga mille järgi mina selle tunde ära tunnen on see, et mu näole ilmub selline tahtmatu naeratus, millele ma ei suuda vastu panna. See lihtsalt suunurgad kerkivad ülespoole. Ja ma arvan, et kui see sinuga juhtub, kui sa tahad seda meditatsiooni teha, et kui sa kardad, et sa teed midagi valesti ja sa tegelikult ei saa midagi valesti teha, aga kui sa kardad, et sa teed midagi valesti, siis see, mille järgi sa tunned ära, et sa teed seda õigesti, on see, et see suunurgad lihtsalt tõmbuvad ülespoole. Ma ei tea, nagu Mona Lisa naeratus või nagu Buda kujud tavaliselt. Neil on ka siuke kerge naeratus huulil. Ja ma soovitan proovida. Ja lihtsalt siis ma jätkan seda keskendumist sellele tundele. Ja kui vahepeal tähelepanu sellelt tundelt ära hajub, kui ma kaon oma mõtlemisse ära, siis ma lihtsalt ütlen endale, et see hääl mu peas ei ole see, kes ma olen. Et ma olen see, kes on sellest häälest teadlik. Kui mu tähelepanu tõmbab mingisugune aisting mu kehas, mingisugune energiablokeering, mingisugune valu kusagil, mingisugune ebamugavustunne, siis ma ütlen endale, et ma ei ole see aisting. Ma ei ole mu keha. Ma olen see, kes on sellest aistingust, sellest valust teadlik. Ma olen see, kes on sellest kehast teadlik. Ja siis ma jätkan mina olemine tundele keskendumisega. Senikaua, kuni mu meditatsioon kestab või senikaua kui sa tõsiselt sellele keskendud, siis see on nagu suhteliselt imeline, nii et see võib päris kaua kesta, kui sa lihtsalt lased endal niisama mediteerida, aga mingi hetk võib-olla hakkab igav, kui sa tunned, et lihtsalt see meditatsioon on nüüd läbi ja siis see lõpeb iseenesest ära. Jah, aga nii palju siis meditatsioonist, see on minu hommikurutiin, mediteerida iga hommik vähemalt 15-20 minutit. Ja siis tänase peegli ülesanne. Esiteks, esimene ülesanne ei ole mitte peegli ülesanne, vaid see algab juba hommikul. Hommikul, enne kui sa üldse voodist välja tuled, siis mõnule natuke oma voodis ja ütle oma voodile. Tere hommikust, voodi! Aitäh sulle, et sa nii mugav oled. Ma armastan sind, mu voodi. Täna on õnnistatud päev. Ja kõik on hästi. Mul on täna aega kõigeks, mida mul vaja teha on ja ma ei pea mitte millegi pärast muretsema. Siis ole voodis natuke, et võib-olla sa pead endale neid kusagilt ette lugema, et mina kirjutasin endale märkmikusse üles ja siis lugesin hommikul seda ja siis tunnete nende sõnade mõju ise endale.
siis kui sa lähed peegli ette, siis naerata endale kõigepealt, vaata endale silma, tunne rõõmu sellest päevast ja siis ütle endale tere hommikust, Marje. Ma armastan sind. Ma tõesti armastan sind. Sind ootavad ees täna suurepärased kogemused ja sa näed täna imeilus välja, mu kaunitar. Sul on kõige ilusam naeratus maailmas. Ja ma soovin sulle imelist päeva. Ja see on tänane peeglitöö. Ja siis ära unusta endale hommiku mingisugust mõtle enda hommiku peale, et kuidas sa saaksid kõige meeldivamalt, mitte produktiivsemalt, aga kuidas sa saaksid oma päeva alguse teha võimalikult meeldivaks iseenda jaoks. Mõtle selle peale, võib-olla sea endale mingi väike hommikurutiin sisse, mediteeri, võimle, jaluta koeraga, niisama. Et ja tänaseks päevaks ongi kõik. Ilusat päeva kõigile, nautige lund. Ja kohtume juba homme.